Petra zo nevez e brezhoneg e miz Mae? Setu ar pezh a vo kinniget deoc'h gant Brezhoweb. Ur liour Kan ar Mell, ur ganigadion ur veaj er blead ur 1450 e maezioù Bro Pondi. Heuliet vo Zulian, ur paotr paour, dall ha divamm. Ur vuhez diaes er prentad ma oe galeourion e toullain un douar aveit achuain kanol Naoned-Brest. Met chañjet vo buhez Zulian neoazh pe vo roet dezhañ ur benveg sonerer jeudi dad. Un istoer fromus, dedennus hag gaza ur lennourion d'un amzer gour. Ur liour savet get Yannet Chaudran, Doue dibardono, oe bet kelenner e skol Diwan Pondi ha penn-soner Kerlenn Pondi etre traoù all. Ur liour savet brav neuzen e brezhoneg Bro-Jeuned ha pito-tre a-fet yer. Peadra da zeskañ traoù en ur gaout plijadur. An istor-mañ ne c'hoarvez ket 'ba Ukrainia met 'ba bro Siria. Ingale n'eo ket aezet komz deus ar brezel gant e vugale. Re daoulagad ar gailhez vihan ta-benn ar skrivagnerien d'en ober hep na vefe na kri na feuls. Hon albom kaer ha diskwal pegen important eo bezañ jentil, brokus ha digemerus war an tamm douar pato-mañ. Anavezout a rit Tinder? Sur 'oac'h. Met daoust hag e anavezoc'h ar pezh a c'hell degouezhout gant Tinder? Stevan ar Gall a gont deomp un istor degouezhet e Bro-Saoz a-drugarez da Dinder. Oh, ar paotr a soñje c'hoant c'hoarzhin en e greizon o madoù. Gwelloc'h deoc'h selaou an istor-mañ a-raok mont da glask ho muiañ-karet war seurt lec'hienn. Adkavit an istor-mañ en abadenn Mojennoù war Brezhoweb. Faota ket deoc'h bezañ spontet gant an titl n'eo ket un drouglac'hadeg, met o bladenn nevez, blaz ar folk gantañ, a zo kinniget dimp gant Didier Andreo, Gauthier Estin hag o skipailh hor banne gwad fresk a ra vad. Plijain a ra deoc'h foetan bro boued lipous ha kreiz-Breizh. An dro lipous aozet get Skol Diwan Karrez a zo graet avetañ. Dalc'het e vo d'ar Sul 30 a viz Mae. Posubl e vo deoc'h choaz etre 3, 10 pe 13 kilometrad. Debret ha evet vo traoù lipous a-hed an deiz. Met diwallit, ret eo deoc'h lakaat ho anv fonnapl-tre dre bostel. Neuze deuit niverus begoù lipous. Mario, Sonic, Final Fantasy, Pokémon, cheñchet eo kalz ar c'hoarioù video e korf ur c'hard kantved. Hiziv an deiz eo disheñvel ar c'hoarioù video, koulz ha war o stumm ha war o grafism. M'ho peus c'hoant mont da c'hoût un tamm muioc'h war ar c'hoarioù video, tu zo deoc'h mont da selaou ar podcast Petra c'hoari ganit war Spotify, pe gwelloc'h c'hoazh, tu zo deoc'h mont da welet war-eeun ar c'hoarierien video Tornoz hag Ikezig war Twitch, e brezhoneg evel-just. Ah ya, ok, ret din tennañ d'ar mare-mañ avat. Ok, ret eo din lakaat chuk pep lec'h. Bon, ya. Ah ya, ah ya, ret din leuniañ gant chuk hag vel-se, pa, eh, pa tremeno el lec'h mat un tout. Ya. Ok. Hep mervel.